Ubahuka. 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 Rwarashikirije umuhuza mukuru mu matati y'Uburundi Yoweri Kaguta Museveni. Igopi y'urwo rwandiko yararungikiwe umunyamabanga mukuru wa ONU Antonio Guterres. Urwo rwandiko rwiswe urupapuro rw'inzira. Umugambwe MSD wararuhaye kandi uwurongoye umugwi w'ubumwe bwa Afrika hamwe n'abakuru b'ibihugu vy'umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Uwo mugambwe urongowe na Alexis Nduhije uvuga ko washikirije urwo rupapuro rw'inzira kugira ngo ucungure umwanya kandi inyishu nyayo igegwe ko atakwiteza utunyoni. Kubw'uwo mugambwe utavuga rumwe n'ubutegetsi bw'u Burundi, abarundi bari mu magorwa ntibashobora kuguma bahanze amaso ibiganiro bidahera, ibiganiro bivugirwamwo ingorane mu vy'ukuri zamaze gutorerwa umuti muri kahise. Ikigabane Ubahuka cyo kuri uwu wa cenda Mukakaro rero kiragerageza kurondera insiguro zitomoye z'urwo rwandiko rw'impapuro zitandatu rufatwa n'umugambwe MSD nk'inkingi yokorerwako kugira ngo Uburundi buve mu kaga. Muteramanye na Emile Nibasumba. Kaze. Ihangiro ry'urwo rupapuro rw'inzira, nk'uko MSD ibisigura, ni ukwerekana intambwe zitomoye zotuma ibiganiro bitunganywa n'akarere bishikana Uburundi ku mahoro. Kubw'uwo mugambwe utavuga rumwe na leta, ubupfindo buhari n'ubu nduguruye utwamugina. Mbega abahuza bafashijwe n'ishirahamwe mpuzamakungu ONU, ubumwe bwa Afrika, ubumwe bwa Buraya hamwe n'ayandi makungu bazoshobora ubuhoho gushikana Uburundi ku matora nyayo azira igitsure ca Pierre Nkurunziza? Ndugaye twamugina. Umugambwe MSD usigura ko hampande y'ihonyangwa ry'amasezerano y'Arusha n'ibwirizwa shingiro, amagumu Burundi burimwo yatewe kandi n'itunganywa ry'amatora ahengamye adakwije ivyangombwa mpuzamakungu kugira ngo yitwe amatora. Iryo ni ryo tsitso ry'ingorane zihanze Uburundi kubw'umuhari uharanira ugufatana mu nda na demokarasi. MSD ikagiriza rero umukuru w'igihugu Pierre Nkurunziza kugerageza guhuvya abahuza mu gushikiriza ingorane zitarizo mu biganiro. Kubw'umugambwe MSD, amagume yari mu Burundi yatumye habaho imigwi ibiri mikuru mikuru itegerezwa guhangana mu biganiro. Ku ruhande rumwe, umugwi wemera ko amatora yo mu 2015 yatunganijwe neza, harimo n'ikibazo c'ikiringo ca gatatu. Ku rundi ruhande nago hakaja umugwi wiyamiriza ayo matora n'ivyavuyemwo, ukaniyamiriza n'ico kiringo ca gatatu. Kubw'urwo rupapuro rw'inzira rwashikirijwe na MSD, ibiganiro bitegerezwa kurangira hafunditswe ko Pierre Nkurunziza akura meza akava ku butegetsi, inzego zashinzwe ku butegetsi bwiwe nazo zikavaho, hanyuma hagashirwaho inzego mfatakibanza zubahirije ibitigiri vy'amasezerano y'Arusha. Ni naco gituma MSD isaba muri urwo rwandiko ko umuhuza atokwirahira ngo yemere abaganira ko bavugana ivyerekeye uguhindura amasezerano y'Arusha canke ibwirizwa shingiro. Uwo mugambwe usaba ahubwo ko hokwigwa ingene hokubahirizwa kurusha ibiri muri ayo masezerano n'ibwirizwa shingiro, harimo n'akarangamutima kavyo. None ayo mabwirizwa ngenderwako abiri yoba atahawe agaciro gakwiye n'abahuza gushika ubu? Ico ni kimwe mu bibazo Alexis Nduhije yishuye. Twibaza yuko ibwirizwa shingiro n'amasezerano y'Arusha ari amabwirizwa ngenderwako mu kugarukana amahoro mu Burundi. Yarahonyanzwe n'ivyo, mugabo ahanini kuyahonyanga, kutayakurikiza, ni uko hatabaye amatora nyayo mu 2010 ndetse no mu 2015, aho muri ayo matora yose ari Nkurunziza wenyene yitoza, yamaze kwica no kwirukana abo bahigana n'imigambo iri mu gihugu. Hari imigwi muvuga ibiri itegerezwa kuganira, imigwi iri mu matati. Mbega barya bari muri leta bavuga ko bari ku ruhande rw'abatavuga rumwe na leta, bo mubashira ku ruhe ruhande? Ntibashobora kuba muri leta hanyuma bakavuga yuko batavuga rumwe na leta. None ivyo wumva vyumvikana? Ntivyumvikana. Hari imigambo iri kumwe na leta, ivyo bita imigambo ibashigikiye. Murayizi, ni myinshi, sindinda kuyidondagura. Hariho n'imigambo itavuga rumwe na leta iri no hanze y'igihugu c'u Burundi, bavuga yuko Nkurunziza yarenze amategeko kandi yihaye manda idaciye mu mategeko. Nizo mpande zibiri zitegerezwa guhangana kugira ziharire ingene boshira icuka ciza co gutegura amatora nyayo ata Nkurunziza ategura, kuko Nkurunziza ntashobora gutegura amatora ari mu cuka ciza. Azokwama ashaka gutegura amatora wenyene azotsinda canke n'umugambi wiwe uzotsinda. Rero ntidushaka ko muri ayo matora aba ari Nkurunziza n'umugambi wiwe bayategura. Ivyo rero kugira bibeho nuko tuzokwicara impande zibiri zigategereza kubanza kuvyumvikana neza. Muravuga ko Pierre Nkurunziza leta yiwe yohagarika amabi ikora n'ayandi mabi yose yoca ahagarara, ivyo none mu bikura kuki? Ni ukubera ari Nkurunziza wenyene afise ibigwanisho, abandi nta bigwanisho bafise, nta n'abasirikare bafise. Urumva rero nimba ariwe niwe wenyene arasa, niwe wenyene yica abantu, niwe wenyene abafunga, niwe wenyene abangaza, niwe wenyene abasonzesha. Urumva ivyo vyose niyabihagarika, ko niwe wenyene afise ibigwanisho, niyabihagarika azoca bihagarara vyose. Ega niwe yigwanya wenyene, agwanya Abarundi mu kugwanya Abarundi kubera aribo bene igihugu, aba ariko arigwanya, ko niwe yavugwa yuko vyitwa yuko data wanje naho agipfukamye mu nda, ko ariwe atwara igihugu. Mu gushika ku masezerano y'Arusha haraciye imyaka yiyumvirwa aharigwa ko, mbega ntimubona ko kurya kwezi mwavuze ko ibiganiro vyomara ari guto? Ntituzogenda kuganira amasezerano y'Arusha, vyaraheze. Birumvikana ko amasezerano y'Arusha vyategerezwa guteba. Tuzoja kumvikana ingene twumvikana icuka ciza co mu matora kugira ngo Nkurunziza ntasubire kwiba amajwi y'abanyagihugu. Nivyo dushaka, kugira umugambi wiwe ntusubire kwiba amajwi y'abanyagihugu, kugira umugambi wiwe wivuga yuko umugambi uhambaye uvyerekanire ahabona. Niwatsinda atamusunikano, utateye ubwoba abantu, utivye amajwi, radiyo yose avuga, abanyapolitike bapfunzwe barafunguwe, impunzi zaratashe, ugatsinda, uyo mugambwe uzutwara. Mugabo dushireho systeme y'amatora atibwa, nivyo dushaka kuja kumvikana. Muri uru rupapuro rw'inzira rwa MSD musa n'abavunira akagohe amakungu, mbega mwasanze amakungu gushika kino gihe ataco yakoze gihagije gishimishije? Nta na kimwe arakora gishimishije, aranabuza na opposition gukora ivyo yokwikorera. Dushaka mu bisanzwe ko amakungu aba arimwo kugira ngo yumve yuko twebwe tudatinya amatora, ahubwo ko ari Nkurunziza yatinye. Urupapuro rw'inzira rwanyu hariyo abavuga ko rumeze nk'indoto, nguravye ingene hari ubusumbasumbane bw'inguvu buri hagati ya leta ya Pierre Nkurunziza n'abayigwanya, mwebwe mubivuga kwiki? Si bibi kuko isi yose ega n'Uburundi bwatunganijwe n'inzozi. Rero bavuga yuko ari inzozi, si bibi. Zari kuntera amakenga iyo bari kuvuga yuko ari ibintu bijyanisha Abarundi, mugabo ko batavuze gutyo ndaremye. Inguvu ntizigumaho imyaka yo, ibintu vya politike bigenda birahinduka. Arashobora kuba afise inguvu no munsi, ejo ntabakijifise, kandi ivyo nyene turiko turavuga, izo nzozi, ivyo bita inzozi, hari naho ari ivyo vyonyene bizoshobora gutanga izo nguvu za opposition bariko baravuga ko zidahari ubu. Alexis Nduhije yariko atanga umuco ku rupapuro rw'inzira rwo gukura Uburundi mu kaga rwashikirijwe n'umugambwe arongoye uharanira gufatana mu nda na demokarasi MSD mu mfunyapfunyo y'igifaransa. Urwo rwandiko MSD ivuga ko rwofasha mu kugarukana amahoro mu Burundi, rukaba ari nago twashimikiye ko mu kigabane ubahuka cyo kuri uwu w'icenda mu Kakaro mu 2017. Emile Nibasumba nariko ndakibashikiriza, ndabipfurije ijoro ryiza naho akagaruka. Ubahuka.